Miˬguiˬ ve laꞈ shawnˍ leh mvuhˇ naw ma ve laꞈ shawnˍ tehꞈ k'oˆ ve awˬ ha ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ha chi ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ jaˇ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ ma hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ lawn teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ taˍ ve awˬ ha teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ ha ehˉ tcuh ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le กด like กด share te k'ai laˇ sheˍ mehˍ. Chi ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve liꞈ henˇ yehˬ teˇ yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ henˇ yehˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo paw la taˍ ve yaˇ miˇ ehˉ awˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, liꞈ maˍ chehˇ htaˇ, saˍ laꞈ ma lehˬ yaˇ miˇ ehˉ chi ve awˇ g'aˇ htaꞈ na nyi piˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ehˉ chi ve awˇ g'aˇ ve awˬ meh lehˬ, Maˍriˆ, Maˍhtaˆ, Leˉaꞈ leh Haˍnaˆ hui hpehꞈ ve yoˬ. Saˍ laꞈ ma lehˬ, yawˇ hui shehˆ g'aˇ htaꞈ na nyi piˇ leh k'oˆ ve, Yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ hui uiˍ la ve yoˬ law k'o, aˬ ma ve kanˉ htaꞈ te tuˬ le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Saˍ laꞈ g'oˍ ma te-a laˇ, mawˇ ma te-a laˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve mvuhˇmiˬ ve kanˉ htaꞈ te-a laˇ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te-a laˇ tehꞈ na nyi piˇ ve yoˬ. Nawˬ hui uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, kanˉ laiˉ ceuˬ te tuˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw, aˬ ma ve kanˉ htaꞈ nawˬ hui te gaˇ ve le tehꞈ yawˇ hui htaꞈ na nyi ve yoˬ. Maˍriˆ meh ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Saˍ laꞈ ma-oˬ, ngaˬ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ koꞈ maiˉ teˇ hpaˍ htaꞈ henˇ leh, daꞈ jaˇ ve htaꞈ na koꞈ maiˉ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ ngaˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ, ngaˬ hpehꞈ gaˇ ve yoˬ tehꞈ, saˍ laꞈ ma htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ ga piˇ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Peuˬ leh, yaˇ miˇ Maˍhtaˆ-oˬ, nawˬ uiˍ la ve yoˬ law k'o, aˬ ma hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ saˍ laꞈ ma lehˬ k'awꞈ na piˇ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve, Saˍ laꞈ ma-oˬ, ngaˬ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ awˬ naˬ hpehꞈ gaˇ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la daꞈ la tuˬ awˬ pon, awˬ hoˉ awˬ naˬ te leh sheh k'ai piˇ gaˇ ve yoˬ. Daꞈ ve mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ ngaˬ hpehꞈ leh, miˬguiˬ chi ve teˇ shiˍ htaꞈ peˍ pa piˇ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Peuˬ leh, yaˇ miˇ Leˉaꞈ-oˬ, nawˬ uiˍ la k'o, aˬ ma hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ saˍ laꞈ ma lehˬ k'awꞈ na piˇ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve, Saˍ laꞈ ma-oˬ, ngaˬ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ lehˬ taˇ kaˍ naˍ hk'aiˉ te shehˍ ma hpehꞈ gaˇ ve yoˬ. Naˇ hto laˇ kiꞈ hpehꞈ gaˇ ve yoˬ. Hpu shi chi ma ma ca gaˇ ve yoˬ tehꞈ, saˍ laꞈ ma htaꞈ yawˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hpu shi cawˬ maˇ la ve yoˬ law k'o, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve mvuhˇmiˬ kanˉ leh mvuhˇmiˬ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ gaˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Peuˬ leh, yaˇ miˇ Haˍnaˆ-oˬ, nawˬ uiˍ la ve k'o, aˬ htoꞈ ma te tuˬ le tehꞈ saˍ laꞈ ma lehˬ k'awꞈ na piˇ ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ sheh k'ai ve saˍ laꞈ ma, liꞈ hpu maˍ piˇ ve saˍ laꞈ ma hpehꞈ gaˇ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ teˇ hpaˍ k'oˆ daꞈ ve, Haˍnaˆ lehˬ k'aˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ ma lehˬ a jaˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ hpu shi cawˬ tuˬ ve, aˉ yaˇ cawˬ tuˬ ve htaꞈ maˇ leuˆ leh, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ ve kanˉ htaꞈ leuˆ ve pa taw, saˍ laꞈ ma lehˬ anˇ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ yaˇ ehˉ awˇ hk'awꞈ taˍ leh ngaˇ hk'awꞈ awˬ kaˬ lo cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ liꞈ maˍ piˇ ve, uiˍ la mvuh la tuˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, co ha hpawˇ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ te piˇ gaˇ ve yoˬ tehꞈ, saˍ laꞈ ma htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ ma k'oˆ ve, Eˬ, ngaˬ na g'a peuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve kanˉ htaꞈ maˇ k'oˆ, co ha hpawˇ ve kanˉ htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ leuˆ ve htaꞈ ngaˬ shiˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Miˬguiˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ te gaˇ ve htawˇ, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ leuˆ baˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Haˍnaˆ-oˬ, nawˬ lehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chi ve htaꞈ peˍ pa tuˬ awˬ pon nawˬ maˍ piˇ ve yoˬ laˇ tehꞈ na nyi ve yoˬ. Yoˬ, saˍ laꞈ ma-oˬ, G'uiˬsha lehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ jaˇ leh, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ g'a maˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Saˍ laꞈ ma k'oˆ piˇ ve, Nawˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hpehꞈ k'ai maˇ g'a taˍ heˉ. Nawˬ hpu maˇ g'a maˇ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ ma nawˬ k'oˆ ve cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ suhˍ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ te ve kanˉ chi lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve kanˉ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ awˬ bon g'a maˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, saˍ laꞈ ma htaꞈ yawˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ ma k'oˆ piˇ ve, Eˬ, cawˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, saˍ laꞈ ma yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Maˇ maw maw ve awˬ yanˇ gaˬ la leh, maˍ haˉ lai henˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Haˍnaˆ yawˇ shiˍ daꞈ taˍ ve awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ leh yawˇ geh lo laˬ ve yoˬ. Haˍnaˆ-oˬ, nawˬ aˬ ma pa taw yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ ve saˍ laꞈ ma ve kanˉ htaꞈ te gaˇ ve le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ chawˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Kanˉ chi hk'e ve lehˬ nawˬ ve kanˉ maˇ heˆ. Yawˇ hui ve awˬ e leh Sunday school maˍ paˍ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ ve kanˉ hpehꞈ ve tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ ve yoˬ, Ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ lehˬ Hkriꞈ yaˇ hui chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haˍnaˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Chi hk'e maˇ heˆ awˬ. Yaˇ ehˉ maˇ awˬ ve lehˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve peh jaˇ. Awˬ e hui lehˬ yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ lawn maˍ piˇ tuˬ leuˇ baˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ e hui kaꞈ nawˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn maˍ laˇ jaw laˇ tehꞈ yawˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn maˍ piˇ gaˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui k'oˆ ve, Teˇ nyi k'o ngaˬ hui lehˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ daꞈ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ kanˉ htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ lehˬ g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nawˬ ve a shaꞈ lehˬ ha k'aˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nawˬ hk'aˬ hk'e cawˬ te maˍ piˇ ve kaꞈ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ uiˍ la k'o maˇ daꞈ ve awˬ hk'aˇ suh k'awꞈ te k'ai ve yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui nawˬ htaꞈ deˇ daꞈ chehˇ leh awˬ bon maˇ cawˬ, awˬ yanˇ shawˇ ve ceh yoˬ tehꞈ k'oˆ leh yawˇ htaꞈ awˬ chawˇ maˇ te piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh yawˇ hui awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ lehˬ Haˍnaˆ htaꞈ baˬ taˉ leh teˇ g'aˇ teˇ hk'aˇ lo tawˆ k'ai ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ oˇ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh g'a hpaˆ daꞈ taˉ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ shehˆ awˉ hk'awꞈ hk'e hpa k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Haˍnaˆ ve awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ lehˬ liꞈ henˇ peuˬ leh lehˬ maꞈ g'a ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ ha lehˬ jaˇ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ Haˍnaˆ htawˇ, yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ hk'aˇ suh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ htawˇ liꞈ henˇ peuˬ ve yoˬ. Haˍnaˆ ve awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ lehˬ, yawˇ hui dawˇ law taˍ ve hk'aˇ suh kanˉ te k'ai ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ kanˉ daꞈ ve htaꞈ g'a leh, ha pa hpfuhˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Haˍnaˆ lehˬ ha pa hpfuhˇ kaꞈ maˇ daꞈ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ te chehˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ maw la ve teˇ yanˇ htaˇ, Haˍnaˆ ve awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ lehˬ, aˉ yaˇ k'awꞈ taˆ la leh hpu k'awꞈ cawˬ maˇ la jaˇ ve yoˬ. Haˍnaˆ htawˇ yawˇ te jaw ve hk'e, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Yawˇ te chehˇ ve kanˉ lehˬ, ha pa hpfuhˇ maˇ g'a maˇ ve kanˉ yoˬ. Yawˇ awˬ pon caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ ceh hpehꞈ ve kanˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ nyi ma sha jaˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ hpanˍ k'ai a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Haˍnaˆ ve awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ lehˬ, hpu g'a maˇ jaˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ meh buˬ jaˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ lonˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ meh buˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ yawˇ hui htaꞈ chiˇ uiˍ taˍ mvuh ve laꞈ shawˍ piˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui kanˉ te puiˉ leh cheuˬ ve pa taw, yawˇ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh, daꞈ ve laꞈ shawˍ teˇ g'uiˬ hk'a biˇ piˇ leh, hpu shi mawˇ jeˬ aˉ yaˇ hk'a biˇ cawˬ maˇ la ve yoˬ. Haˍnaˆ htawˇ kaꞈ awˬ hk'awꞈ yaˇ hpanˍ k'ai peuˬ ve pa taw, a shaꞈ mawˇ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ te chehˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yawˇ te chehˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ maˇ paw sha jaˇ ve yoˬ. Yawˇ te ve kanˉ lehˬ, shu maˇ nyi mawˬ ve htaꞈ pa taw, laꞈ shawˍ kaꞈ maˇ g'a, awˬ meh kaꞈ maˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ awˬ yaˇ k'awꞈ hpanˍ k'ai ve hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ mawˇ la ve yoˬ. Chaw yaˇ ve a shaꞈ lehˬ mawˇ vaiˇ jaˇ ve yoˬ. Teˇ hkui tiˉ miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a chehˇ ve yoˬ. Awˬ yaˇ ngeh jaˇ ve yoˬ. Teˇ hkui tiˉ kaꞈ yawˇ hui shehˆ awˇ g'aˇ lehˬ, a shaꞈ 60, 70 gaˬ la peuˬ ve yoˬ. Mawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui lehˬ juˇ maˇ gaˬ-oˬ. Yawˇ hui awˇ g'aˇ g'aˇ lehˬ, loˇ hkeˇ awˬ hk'aw lo ceh g'a mui toˇ ve yoˬ. Haˍnaˆ lehˬ, peuˬ laˬ htaˇ te jaw ve hk'a shuˍ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ lawn ca maˍ piˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ mawˇ jaˇ peuˬ ve htawˇ, yawˇ te g'a ve hk'a suh yawˇ maˍ piˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi gaˬ leh, yawˇ hui awˇ g'aˇ g'aˇ lehˬ mawˇ jaˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw suh ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ hui awˇ g'aˇ g'aˇ lehˬ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ ve yoˬ. Chi beuꞈ ngaˬ hui hk'aˬ teˇ hk'aˇ lo chehˇ taˍ ve le tehꞈ teˇ g'aˇ na nyi ve yoˬ. Teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ hui lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui suhˍ peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui shehˆ g'aˇ k'o, awˬ bon daꞈ jaˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ ve Haˍnaˆ k'o maˇ mawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Haˍnaˆ lehˬ yawˇ hui geh lo tawˆ la leh k'oˆ ve, Awˬ chawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ g'a mawˬ ve awˬ yanˇ maw jaˇ peuˬ tehꞈ tawˇ yaw piˇ ve yoˬ. Haˍnaˆ ve awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ lehˬ, Haˍnaˆ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ anˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Haˍnaˆ veuꞈ deh taˍ ve veuꞈ k'aˇ aˉ poꞈ lehˬ, awˬ sheˉ fuˉ leh k'ai leh daꞈ jaˇ nyi sha jaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui Haˍnaˆ htaꞈ na nyi ve, Chaw kaˬ lo chehˇ-a ve awˬ ti lehˬ, hk'aˬ hk'e le ve awˬ ti le. Awˬ paˉ awˬ hkui lo chehˇ-a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma sha ngaw ngaw kaꞈ maˇ mawˬ tehꞈ yawˇ na nyi ve yoˬ. Haˍnaˆ k'oˆ piˇ ve, Chi ve teˇ ti lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo laꞈ shawˍ maˇ g'a ve co ha teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Co ha lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo laꞈ shawˍ maˇ g'a ve co ha teˇ hpaˍ lehˬ, chi teˇ hk'aˇ lo g'a hpawnˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui k'oˆ ve, Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ chaw yaˇ laiˉ g'aˇ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui laꞈ shawˍ g'a maˇ jaˇ ve yoˬ, maˇ heˆ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ ngaˬ hui lehˬ kanˉ te puiˉ jaˇ ve pa taw, chaw yaˇ laiˉ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ laꞈ shawˍ peꞈ laˇ leh aˉ yaˇ peꞈ laˇ leh, ngaˬ hui hpu shi leh aˉ yaˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ, maˇ heˆ laˇ tehꞈ Haˍnaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ, chaw yaˇ awˬ pon mvuhˇmiˬ awˬ pon daꞈ ve kanˉ hk'a dehꞈ te ve pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve yoˬ, maˇ heˆ laˇ. Hpu shi shehˉ teˇ g'uiˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a ve maˇ heˆ laˇ tehꞈ Haˍnaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haˍnaˆ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Awˬ chawˇ hui-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a ve laꞈ shawˍ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo lehˬ a ciˉ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo g'a shaw hpoˆ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a ve laꞈ shawˍ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo teh taˉ peuˬ ve yoˬ tehꞈ, awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ nawˬ hui mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo maˇ shaw hpoˆ ve htaꞈ pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo ceh shaw hpoˆ ve htaꞈ pa taw, chi beuꞈ nawˬ hui mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo laꞈ shawˍ teꞈ tsuhˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve yoˬ. Peuˬ leh, Haˍnaˆ-oˬ, nawˬ ve oˉ k'oˍ awˬ hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve aˬ ma le tehꞈ, awˬ chawˇ teˇ g'aˇ na nyi ve yoˬ. Haˍnaˆ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ lehˬ Awˬ pa G'uiˬsha ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo loꞈ-e tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ Awˬ pa G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ htaꞈ suh uˉ tcuhˍ tcuh ve hk'awˆ laˇ ve yoˬ tehꞈ, awˬ chawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ chawˇ k'oˆ ve, A ma pa taw G'uiˬsha nawˬ htaꞈ uˉ tcuhˍ tcuhꞈ ve peꞈ laˇ ve le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Haˍnaˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ, ngaˬ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ lawn maˍ piˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ngaˬ shaw hpoˆ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ htaˇ ngaˬ haˍ g'awˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo co co taiˍ taiˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ paw sha jaˇ peuˬ tehꞈ, awˬ chawˇ hui htaꞈ Haˍnaˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ chawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, oˇ hpawˇ lo nyi peuˬ-a nyi sheˍ tehꞈ, Haˍnaˆ yawˇ hui htaꞈ juˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui nyi peu ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw laiˉ g'aˇ veuꞈ k'a hpuˉ leh ve veuꞈ leh chehˇ taˍ ve htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, a shu teˇ hpaˍ le tehꞈ, awˬ chawˇ teˇ g'aˇ Haˍnaˆ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Haˍnaˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Yawˇ hui lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shaw hpoˆ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ hui mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo veuꞈ k'a hpuˉ leh ve htaꞈ g'a veuꞈ leh, laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haˍnaˆ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ve laꞈ shawˍ shi uˉ tcuhˍ teˇ hpaˍ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ awˬ pon mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo teꞈ tcuhˉ laꞈ shawˍ maˇ cawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'aˬ ma paw sha leh hpu suh mawˇ jeˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yanˇ hk'aˬ ma cawˬ ve htawˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo haˍ g'awˇ ve yoˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Miˬguiˬ yaˇ piˇ laˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ bon laꞈ shawˍ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yuˬ k'ai maˇ gaˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'aˬ ma haˍ g'awˇ leh hpu shi mawˇ jeˬ maˇ cawˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ ve htawˇ, ngaˬ hui mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shaw hpoˆ puiˉ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ law k'o, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ cawˬ le. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ ngaˬ hui co co taiˍ taiˍ g'a chehˇ tuˬ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui ve mawˇ jeˬ taˇ shaw hpoˆ taˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo shaw hpoˆ taˍ ve k'o, yaw taˍ puiˉ ve, pu ca puiˉ ve leh chaw hk'awˇ hk'awˇ yuˬ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ hui ve mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ loˬ. Oˇ kaˬ lo yaw maˇ taˍ puiˉ, pu maˇ ca puiˉ leh chaw hk'awˇ hk'awˇ yuˬ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ ve teˇ kaˬ lo nawˬ ve nyi ma htawˇ oˇ kaˬ lo cawˬ tuˬ yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ 19 taˍ leh 21 awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ hkui teˇ yanˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Haˍnaˆ ve awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ hk'a shuˍ, miˬguiˬ hk'oˆ lo ceh shaw hpoˆ ve chaw ngaˬ hui taˇ hpehꞈ piˇ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shaw hpoˆ leh mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve Haˍnaˆ hk'a shuˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve kanˉ htaꞈ g'a te chehˇ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon shaw hpoˆ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon dawˇ nyi puiˉ tuˬ, dawˇ nawˇ puiˉ tuˬ awˬ pon taˇ leuˉ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ laˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Yawˇ suh ve teˇ yanˇ, hpu shi mawˇ jeˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ k'ai maˇ g'a. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, miˬguiˬ hk'aw lo yawˇ geh loꞈ-e ve maˇ heˆ tehꞈ, Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ ve 49, ka naˉ ehˉ 17 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo shaw hpoˆ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha peꞈ laˇ taˍ ve maˇ heˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shaw hpoˆ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yuˬ k'ai maˇ hpehꞈ tehꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ pon maˇ maˇ naꞈ piˇ-oˆ. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ mawˬ daꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ.